Bosna i Hercegovina nema svoju rafineriju nafte, a sve susjedne države to imaju. Rafinerije nafte su industrijska postrojenja u kojima se sirova nafta prerađuje u goriva i druge naftne derivate kao što su benzin, dizel, motorna ulja i maziva. No da li je tačno da samo Bosna i Hercegovina nema rafineriju? U Bosni i Hercegovini postoji rafinerija, ali ona ne prerađuje naftu od 2018. godine. Pri tome treba reći da je rafinerija u 100% ruskom vlasništvu. Kada je riječ o susjednim državama, i Srbija i Hrvatska imaju aktivne rafinerije koje su jednim dijelom u državnom vlasništvu. Crna Gora nikada nije imala rafineriju nafte. Sve rafinerije, uključujući i neaktivnu u Bosni i Hercegovini, izgrađene su 60. godina prošlog vijeka. Zbog činjenice da Crna Gora nikada nije imala rafineriju, Istinomir je tvrdnju Vedrana Lakića ocijenio većim dijelom istinitom. Zapratite nas za više ovakvog sadržaja.